Ичӧт дырсянь Ирина радейтліс кывзыны, кыдзи сьылӧны сиктса аньяс. Налӧн сьылӧмыс еджыд нывкалы сьӧлӧмас пырис вирас нэм кежлас. И та вӧсна йитіс олӧмсӧ шылӧдъяскӧд. Ирина Чувьюрова веськӧдлӧ Сыктывдінса Выльгортын аньяслӧн хорӧн. Сійӧ и ачыс гижӧ сьыланкывъяс аслас кывбуръяс вылӧ. Нималана композиторӧс ми сулім гортас. Сійӧ висьталӧ аслас олӧм да музыка йылысь. Миян вӧлі зэв ыджыд хор, Соколовский народный хор. Мама сьыліс, ну, ыджыд мам тоже сьыліс миян. Дась век чукӧртчыласны вӧлі гортын. Ыджыд мам, мама и тётя Лиза. Лиза ойкасны сьывны. Сійӧ, наверно, век мен кыдз бы вирам пырис. Сійӧ всё-таки менӧ ёнджыка сэтчӧ кыскис. Сьыланкылыд менӧ ас вермаліс мен. Ме быдмылі ыджыд мамкӧд. Вот, правда, ме ӧтик сиктын олі мамаяскӧд тшӧтш, мамаяс аслас вӧлісны семья, а ми кыдз бы ыджыд мамкӧд быдмылім. И вот миян роч пач эз вӧв, русскӧй печка, то есть там, да? Вот, миян вӧлі плита пач. И плита пачсӧ вӧлі ми бабекӧд лонтам нас, рыт кежлас сійӧ нин шона, кӧдзалыштас, ми сэтчӧ плита вылас вольсалам плюш жакет, ми сэтчӧ сыкӧд кыкӧн пуксям, ыджыд мамкӧд, и ми вот сэтӧн сійӧ меным асьсӧ став олӧмсӧ, вот кыдз сійӧ быдмыліс, кыдз сійӧ оліс, кыдз ветліс, это, сплав вылас, сійӧ ставсӧ сійӧ мен рассказывайтіс, висьталіс, да, и ме кыдз бы ӧні даже думайта, мый менам сьыланкывъясӧ унджыкыс бабелӧн, ыджыд мамлӧн сёрниыс, унджыкыс. Ыджыд мамкӧд сьылі шлапчигам шондіысь, пӧжӧмысь. Ваньдам, сёрнитам, шмонитам да сералам, татшӧм шудлунсӧ мӧд оз веч. Ыджыд мамкӧд менам шӧпкыдӧсь, олан гажӧй да радвумӧй. Шаньӧй, бурӧй, кутӧ коми аньтӧ, мича доныс сьӧлӧмӧй. Конечно, мен ыджыд мам ставсӧ сетіс. И вӧлі и батьӧн, и мамӧн, и чойӧн, и вокӧн. Вот, и ме сы йылысь даже сьыланкыв тоже гижи. Коді медся ёна, медся любӧй, медся муса сійӧ менам сьыланкывйыс. Кор ме ыджыдджык, быдмышта дай пӧлысь мам, ыджыд мамкӧд лоа дед. Гашкӧ, котлыдас менам внук-внучкаӧй, шуас, тэ кодьыс артмӧ. Ыджыд мамкӧд менам шӧпкыдӧсь, олан гажӧй да радвумӧй. Ыджыд мамлӧн мужикыс, верӧсыс война вылӧ усьліс. И ме бы кыдз бы вӧлі верӧсӧн, и нучкаӧн, и нукӧн, и вот ми сыкӧд и вӧлі пилитчам та дружба дванад. Пилитчам и, ну, конечно, ставсӧ, и поткӧдлі пестӧ, и ватӧ ваялі, и даже вӧлі коркӧ электричествояс лӧсьӧда. Миян Пагремын вӧлі биным кусӧма, и ыджыд мам висьталӧ: тэ мун лэччы и пока соединяйт. А ме сылы висьтала, ме шуа, тэ босьт вилкасӧ, токо эн сюй, кор ме тэн тшӧкта сюйны, сэки сюян, а сэки колӧма сюй. И менам кык оголённӧй проводыс киам кутӧ, а сійӧ сюйис. Вот менӧ сэтӧн, конечно, ёна пыркӧдіс. Мен коркӧ ыджыд мам висьталіс, ме висьталӧ, кула, но всё равно верман ног да позян ног кӧ лоӧ вывсяньыс, ме тэн век кута отсавны. И мен кажитчӧ, мый вот, ну нин всё нин, да, матӧ воим, пик уже нин. И бара кыдзкӧ вот сэтшань петам. менам олӧмам, вот кыдз ме ӧні, вот ме петі баб, ыджыд мам борд улысь, да, самостоятельнӧй олӧм вылӧ. И век в основном, конечно, унджык бур йӧзыс менам вот бокын. Постоянно вот менам сымында бур йӧз, сымында бурсӧ мен вӧчӧны, уна йӧз вӧчӧны бурсӧ. Вот ме ветлі буквально ноябрын, ме ветлі Алексей Семёнович Безносиков дорӧ. Ну, потому что уже нин всё, нин ог нин тӧд, код дорӧ мунны, ме думайта, ну, ветла коми морт дорас. Всё-таки сійӧ тоже Усть-Куломса, да. Вот ме сыкӧд сёрниті, просто сідз, да, ме считаю, ну, код, ме просто морт, деревняысь петӧм, локті, сёрниті. И мый медся мен сійӧ кажитчис, мый сійӧ менӧ сэтшӧм сьӧлӧмсянь сійӧ вот примитіс, менӧ сійӧ кывзіс, да, и висьталіс, мыйӧн верма, кыдз верма, верма нӧ кӧ лоӧ, ме тэныд ставнас отсала. Вот сэтшӧм йӧзыс, вот сэтшӧм йӧзыс, действительно, вот выйым эськӧ вылӧ. Вот асланым миян дядя Шурик выйым. Сэтшӧм шань, сэтшӧм Чувьюров Александр Иванович, зэв сэтшӧм. Но кытчӧ нин он мый вӧзйысь, сразу нин висьталас, пожалуйста. Оз нин матайтчы, оз нин висьтав, нет, нет, да. Вот. Уна бур йӧзыс выйымӧсь. Аслам та бабъяс тоже. Мем считаю, некод абу, ни ыджыд мам, ни мама абу, мама тоже куліс, стан, кыкнанныслы царство небесное. А вот Валентина Александровна менам мам туйӧ. Анна Александровна миян ыджыд мам туйӧ. Налы, конечно, зэв ыджыд аттьӧ, ме кӧсъя висьтавны ставныслы. Пӧрысь миндай, муса мамӧй, тушанад нин ляпкалін, а ӧд вӧлін статя нин, мича гӧгрӧс чужӧмбана, уна зонмӧс ылӧдлін. А ӧд вӧлін статя нин, мича гӧгрӧс чужӧмбана, уна зонмӧс ылӧдлін. Пӧрысь нин кӧ, муса мамӧй, миянлы тӧждысян кӧть верстьӧ самӧй, радлӧн дінад эськӧ ставӧн, шогсян кор ог лолӧды. Шонтан аслад небыд сывнад, велӧдыштан мокыд кывнад, буртор кевнад гусян кыв. Муса мамӧй, дона мамӧй, олан гажӧ шондібанӧй. Меным кажитчӧ, мый Енмыс сійӧ меным отсалӧ вот. Вот, сэтшӧма ме полі, действительно полі, действительно, керка нормальнӧй абу, да, некутшӧм условие абу. Сьӧм, конечно, культураын сійӧ мизернӧй. Но ме всё-таки аддзан решитчи, решитчи, чужті Ваня пиӧс и Илья. Вот. Ме сэтшӧм вот шуда морт, мый на менам эмӧсь. Ме тӧда, мый на менам. Мый квартиратӧ, например, босьтасны, да, мырддисны, да, и петін квартирасьыд колин ывла вылын. Сьӧмтӧ пенсия вылӧ петін тоже эз ло. А вот кагаыслы аслад колясны. Конечно, кыдз тэ найӧс воспитайтан, кыдз тэ найӧс быдтан, мый тэ налы вирас сюян, сэтшӧм нин быдмасны. Енла, бур йӧз, пӧсь нянь да со, енэж мед лӧз лоас кӧть кор. Мулісьлы кокни туй, шойччисьлы кӧка вой, радейтчисьлы.